Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗрентӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн ача садӗнчи тӑкаксене ашшӗ-амӑшӗн саплаштармалла. Тӳлев малашне мӗн чухлӗ пулӗ? Композиторсен союзне малашне те Николай Казаков ертсе пырӗ. Валентина Эльби 100 ҫулхи юбилейне уявлать. Паян Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ют ҫӗршывран тата Раҫҫейӗн тӗрлӗ регионӗнчен килнӗ журналистсен ыйтӑвӗсене хуравларӗ. Мероприяти Мускавра халӑхсем хушшинчи суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӗҫлерӗ. Пресс-конференцие пурӗ 1300 журналист хутшӑнчӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятие вӗсем чылай маларах хатӗрленнӗ. Владимир Путин пулӑшнипе татса памалли ыйту сахал маррине кура пӗрисем кун пирки вырӑнти халӑхпа калаҫнӑ, теприсем редакцире сӳтсе явнӑ. Кашниех ыйту парайманран хӑш-пӗр журналист ыттисенчен янкӑр тӗспе уйрӑлса тӑракан ҫи-пуҫ тӑхӑнса килнӗ. Теприсем вара ятарлӑ плакат хатӗрленӗ. Пресс-конференци уҫнӑ май Владимир Путин ҫӗршыври лару-тӑрупа кӗскен паллаштарчӗ. Ял хуҫалӑх производствин индексӗ улттӑ тулли те саккӑр вуннӑмӗш процентпа танлашнине пӗлтерчӗ. Кӑтарту иртнӗ ҫулхинчен чылай лайӑхланнине асӑнчӗ. Ӗҫ укҫи пӗлтӗрхинчен 5% ӳсни те савӑнтарать терӗ вӑл. Ватлӑхра паракан пенси 9790 тенкӗ пулнӑ пулсан, кӑҫал 10 742 тенкӗпе танлашнӑ. Вӑхӑта тӑсса ямасӑр Владимир Путин журналистсен ыйтӑвӗсене хуравлама тытӑнчӗ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче тӑрӑшакансем ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑхри, экономикӑпа социаллӑ тытӑмри, медицинӑри тата вӗренӳри йывӑрлӑхсем пирки пӗлтерчӗҫ, вӗсене татса пама ыйтрӗҫ. Аса илтеретӗп, Владимир Путин пирвайхи пресс-конференцие 2001 ҫулта ирттернӗ. Юлашки хут журналистсемпе иртнӗ ҫулхи декабрӗн ҫирӗмӗшӗнче тӗл пулнӑччӗ. Олеся Русакова, Андрей Шоклев, Республика. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян ӗҫлӗ ҫӳревпе Чӗмпӗрте пулчӗ. Раҫҫей Президенчӗн Федерацин Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич ертсе пыракан канаш ларӑвне хутшӑнчӗ. Унта Раҫҫейри наци политикине 2025 ҫулччен йӗркелесе пымалли ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ халӑх ҫынни хушшинче хирӗҫӳ тухасран сыхланмалли майсем пирки калаҫрӗҫ. Кун пирки ыранхи кӑларӑмра тӗплӗнрех. Ачасем пурнӑҫ чечекӗсем теҫҫӗ халӑхра, анчах та вӗсене ӳстерме, ура ҫине тӑратма ҫӑмӑлах мар. Ҫӗнӗ ҫултан ытти ҫӗрти пекех Чӑваш Енре те ача сачӗшӗн тӳлев ӳсӗ. Вӗренӳ ҫинчен калакан саккунпа килӗшӳллӗн малашне ача садӗнчи пулӑшушӑн йӑлтах ашшӗ-амӑшӗн тӳлемелле пулӗ. Патшалӑхпа муниципалитет садик ҫуртне тытса тӑма тата кунта вӑй хуракансен шалӑвӗ валли ҫеҫ укҫа уйӑрӗ. Ыттине вара ачана пӑхнӑшӑн, апат ҫитернӗшӗн, япала ҫунӑшӑн, пуҫтарса тасатнӑшӑн ашшӗ-амӑшӗсен тӳлеме тивӗ. Хӑш-пӗр регионта ача садӗнчи тӳлеве сентябрь уйӑхӗнчех ӳстернӗ. Шупашкарти ача сачӗсене улшӑну ҫӗнӗ ҫултан пырса тивӗ. Малтан ача садӗнчи пӗр кун ашшӗ-амӑшне 60 тенкӗ кайса ларнӑ, ҫӗнӗ ҫултан 91 тенкӗ пулӗ. Компенсаци пӗр ачашӑн 20%, икӗ пепкешӗн 50%, виҫӗ ачашӑн 70%. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫултан ача садике килнӗ куншӑн ҫеҫ тӳлемелле пулӗ. Ашшӗ-амӑшӗн чирленӗ пирки справка илмелле пулмӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Ҫӗршыв Президенчӗн пуҫарӑвӗпе ҫитес ҫул Раҫҫейре культура ҫулталӑкӗ пулать. Ӑна йӗркелесе ирттерме ятарлӑ план хатӗрленӗ. Кун пирки паян пресс-конференцире калаҫрӗҫ. Унта влаҫ тата вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсенче тӑрӑшакансем хутшӑнчӗҫ. Ҫитес ҫул ҫӗршывра культура ҫулталӑкне Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн апрелӗн 22-мӗшӗнчи указӗпе килӗшӳллӗн паллӑ тӑвӗҫ. Вӑл Чӑваш Ене те пырса тивет. Культура министрӗ Вадим Ефимов пресс-конференцие уҫнӑ май паллӑ пулӑма халалланӑ мероприятисемпе тӗплӗн паллаштарчӗ. План тӑрӑх иртнӗ ӗмӗрти 50-мӗш ҫулсенче хута кайнӑ культура учрежденийӗсене юсаса ҫӗнетмелле. Шупашкар администрацийӗн культура управленийӗн пуҫлӑхӗ Людмила Маркова тӗп хулара хушма пӗлӳ паракан икӗ заведение, пӗрремӗш музыка шкулне тата искусство шкулне юсамаллине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх драма театрӗн пурлӑхпа техника базине ҫӗнетме шутлаҫҫӗ. Пукане театрне филармоние юсӗҫ. Вадим Ефимов культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсене социаллӑ пулӑшу парас, вӗсен професси пӗлӗвне ӳстерес пирки те каларӗ. Ҫавӑн пекех халӑхпа тӗл пулса культура тытӑмне аталантарас ыйтусене сӳтсе явмалла. Вӗсен сӗнӗвӗсене шута илмелле. Ҫӗнӗ йышши технологисем вӑя кӗнӗ май халӑха та паха пулӑшупа тивӗҫтерме тытӑнмалла. Ачасемпе ҫамрӑксен пултарулӑхне аталантарас енӗпе ӗҫлемелле. Культура учрежденийӗсен унта нумай ҫул вӑй хунӑ. палӑрнӑ ҫынсен юбилейсене анлӑ уявламалла. Ҫавӑн пекех ҫитес ҫул йӑлана кӗнӗ 18-мӗш балет, 24-мӗш опера фестивалӗсем, Шупашкарти 7-мӗш кинофестиваль, Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем 22-мӗш фестиваль тата ытти уявсене йӗркелӗҫ. Чӑваш Республикинчи культура ҫулталӑкне кӑрлачӑн 25-мӗшӗнче оперӑпа балет театрӗнче уҫӗҫ. Библиотекӑсемпе музейсем тата ытти культура учрежденийӗсем тӑрӑшнипе тӗрлӗ куравсем, регионсем хушшинчи конкурссем, фестивальсем, спектакль премьерисем иртӗҫ. Ҫулталӑк тӑршшӗпе ҫавра сӗтелсем, семинарсем, конференцисем, акцисем йӗркелемелле. Унсӑр пуҫне ҫитес ҫул Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитет. 2014 ҫулта искусство деятелӗсем, писательсем, поэтсем юбилейӗсене паллӑ тӑваҫҫӗ. Вӗсене республика шайӗнче анлӑ ирттерӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Ялти клубсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ пирӗн республикӑра темиҫе ҫул каяллах пуҫланнӑ ӗнтӗ. Культурӑпа кану тата информаци центрӗсем шутланаҫҫӗ вӗсем халӗ. Унта культура ҫурчӗсем, таврапӗлӳ музейӗсем, библиотекӑсем кӗреҫҫӗ. Вӗсем халӑха тӗрлӗ информаципе тивӗҫтереҫҫӗ, ял ҫыннин канӑвне йӗркелеҫҫӗ. Кӑвак хуппи Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансемшӗн те уҫӑлчӗ. Ялти культура ҫуртне юсаса ҫӗнетнӗ ятпа уяв ирттерчӗҫ кунта. Елчӗк районӗнчи Ҫирӗклӗ Шӑхальти клуб тахҫанах юрӑхсӑра кайнӑ ӗнтӗ. Ҫурт тӑрри кивелнӗрен ҫуркуннерен кӗркуннечченех шыв аннӑ, хӗллесерен юр кӗнӗ, стенасем хуралса кӑвакарнӑ. Культура вучахне юсаса ҫӗнетнӗ хыҫҫӑн вӑл тӗлӗнмелле улшӑннӑ. Раҫҫей Президенчӗн указӗпе килӗшӳллӗнех 2003 ҫулта пирӗн модернизаци программи тухнӑччӗ. Вот ҫавӑнтан пуҫласа ҫав программӑпа пирӗн ӗнтӗ Елчӗк районӗнче ҫак пиллӗкмӗш учреждени культуры модернизацине тивӗҫлӗ пулчӗ. Кӑҫал эпир ӗнтӗ тивӗҫрӗмӗр ҫавна конкурсра ҫӗнтерсе илсе. Ҫакӑнта мӗне пӗлтерет-ха ӗнтӗ модернизаци пелен? Ҫакӑнта пире халь ӗҫлемешкӗн патшалӑх уйӑрса парать 500 пинлӗх сертификат пачӗ. Укҫа-тенкӗпе чаршавсене улӑштарма та, артистсем валли костюмсем туянма та хал ҫитернӗ. Ҫутӑ сасӑ оборудованийӗ туяннӑ. Уява килнӗ хӑнасене Елчӗксем ялти тавра пӗлӳ музейӗпе паллаштарчӗҫ. Музейри кашни паха япалана ял халӑхӗ хӑй пуҫтарнӑ. Ҫавӑн пекех ялти ӳнерҫӗн Владимир Красновӑн картинисенчен курав йӗркеленӗ. Владимир Алексеевич мӗн пӗчӗкренех ӳнер ӑсталӑхӗпе кӑсӑкланнӑ. Паян та аллинчен киҫтӗк ямасть, Раҫҫей тата республика шайӗнчи куравсене хутшӑнать. Ҫирӗклӗ Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансемшӗн ҫӗнетнӗ клуб уҫӑлни пысӑк уяв пулчӗ. Кунта культура мероприятийӗсемсӗр пуҫне ял халӑхӗ ытти ыйтупа та пуҫтарӑнма пултарӗ. Хальхинче акӑ пӗрлӗхлӗ информаци кунӗ пулнӑ май вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ Светлана Петрова республикӑри шкулсенчи ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа пачӗ. Интерактивная доска текен япаласем шкулсенче пур ӗнтӗ. Кашни учителӗнех компьютер, учитель компьютерпа ӗҫлеме пӗлет, интернетра ӗҫлеме пӗлет. Ҫавӑн пек тата малла аталанччӑр тесе ӗҫ укҫи учительсене ача сачӗсенче ӗҫлекенсене ӗҫ укҫи ӳстерчӗҫ. Ҫирӗклӗ Шӑхальсене малалла аталанма республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрнӑ. Кун пирки пӗлтерекен сертификата вӗсем уявра илчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Евгений Анисимов. Ҫак кунсенче Чӑваш композиторӗсен союзӗн 12-мӗш съезчӗ иртет. Отчетпа суйлав пухӑвӗ 5 ҫулта пӗрре пулать. Союз членӗсем ҫак тапхӑрти ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетеҫҫӗ, хӑйсен ертӳҫине суйлаҫҫӗ. Ҫитес 5 ҫулта пӗрлешӗве кам ертсе пырӗ? Кун пирки пирӗн сюжетра. Республикӑри композиторсен союзӗ 12 композитора тата ултӑ музыковеда пӗрлештерет. Пултарулӑх ушкӑнӗсене илес пулсан, йышӗпе вӑл чи пӗчӗкки. Анчах кунта лекме ҫӑмӑлах мар. Раҫҫей пӗрлешӗвӗн йӗркипе килӗшӳллӗн союза консерватори пӗтернӗ ҫынсене ҫеҫ илеҫҫӗ. Урӑхла каласан, композитор е музыковед специализацине илмелле. Союз председателӗ Николай Казаков кӑҫал Герман Лебедев тата Филипп Лукин юбилейӗсене анлӑ паллӑ тунине каларӗ. Фестивальсене тухса ҫӳренине пӗлтерчӗ. Ҫакӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ. Хамӑр хуранта ҫеҫ вӗресен пултарулӑх аталанмӗ. Ҫавна май калаҫу чӑваш эстрады пирки те пулчӗ. Ун шайӗ пӗчӗк пулнине, тӗнче артисчӗсен тӗслӗхӗпе вӗренме тӑрӑшманнине палӑртрӗҫ. Ку енӗпе массӑллӑ информаци хатӗрӗсен, уйрӑмах телевиденипе радио пӗлтерӗшӗ пысӑк пулнине асӑнчӗҫ. Пирӗн халь вот ӗнер ӗҫле пуҫларӗ радио. Кунта Шупашкарта тӑван радио тепӗр малтан чӑвашла радио. Вот ҫавӑн пек радио пулни те композиторсене вӑл питӗ вӑйлӑ хистет ҫӗнӗ хайлавсем ҫырма. Мӗншӗн тесен радио пулмасан ӑҫта кӑтартмалла? Ҫав концертра ҫеҫ ҫав музыкӑна пирӗн концертсене паллах халӑх питӗ юратса ҫӳрет, нумай ҫӳрет. Ҫавӑнпа эп шутлап, ҫак пулӑмсем вӗсем чӑваш музыкине аталантарма пулӑшӗҫ тесе. Анчах концертсене пахалӑхлӑ шайра ҫыртарма сасӑ студийӗпе оборудовани кирлӗ. Композиторсем ҫак ыйтӑва та хускатрӗҫ. Унсӑр пуҫне музыка ӑстисене хӑйсен йышӗнче ҫамрӑксем сахалли канӑҫсӑрлантарать. Мускавра Питӗрте вӗренекенсем каялла таврӑнмаҫҫӗ. Ку темех мар. Вӗсем хӑть ӑҫта пурӑнсан та чӑваш кӗввине ҫырма пултарӗҫ. Чи пӗлтерӗшли – ҫыхӑнӑва татмалла мар. Калӑпӑр, республика стипендисем тӳленӗ пулсан ҫамрӑксем хӑйсене тӑван тӑрӑхра кӗтнине туйӗччӗҫ. Музыка ӑстисем Лебедев ячӗллӗ интернат-лицея уҫассине те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫурт туса лартасшӑн музыка училищи ҫумӗнче. Унта пулмалла интернат, ҫавӑн пек питӗ талантлӑ ачасем валли, ҫӑраллӑ ача валли интернат. Вот ҫав интерната эпир туса хурайсан, ҫавӑнта чи лайӑх вӗрентекенсем, училищӗра вӗрентекенсем, вӗсем пирӗн чӑнах та пирӗн музыка училищи вӑл чаплӑ училище шутланать. Атӑл тӑрӑхӗнче те, Раҫҫейре те начар мар. Ҫав вӗрентекенсем талантлӑ ачасене вӗрентсен, эп шутлап, вот чӑваш музыки вӑл ҫӗнӗ вӑй илсе каять. Ларура композиторсен союзӗн председателӗ пулма вара хальхинче те Николай Казакова шанчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Валентина Эльби ҫыравҫӑ 100 ҫул тултарчӗ. Ҫак ятпа Шупашкарти литература музейӗнче курав уҫӑлчӗ. Кунта пултаруллӑ ҫыравҫӑн кӗнекисемпе, унӑн сӑнӳкерчӗкӗсемпе, наградисемпе, архиври япаласемпе паллашма пулать. Валентина Эльби Тӑвай районӗнчи Кивӗ Пуянкасси ялӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Мӗн ачаранах пӗлӳ илме ӑнтӑлнӑ вӑл, кӗнекесем вулама кӑмӑлланӑ. Шкул хыҫҫӑн медицина сестрин пӗлӗвне илсе больницӑра вӑй хума тытӑннӑ. Ачасене юратнӑран пединститута вӗренме кайнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫне шкулпа ҫыхӑнтарман пулсан та ӗмӗр тӑршшӗпе радиора «Хатӗр пул» ача-пӑча передачи йӗркелесе пынӑ. Ҫак вӑхӑтра вӑл шӑпӑрлансем валли калавсем, повеҫсем, романсем ҫырма пуҫланӑ. Унӑн пӗрремӗш кӗнеки «Куҫса ҫӳрекен ҫурт» ятпа пичетленсе тухнӑ. Вӑл пурӗ 23 кӗнеке авторӗ. Унӑн пӗрремӗш кӗнеки вӑл «Куҫса ҫӳрекен ҫурт». Кунта вӑл ачасем ҫинчен ҫырнӑ, ачасем мӗнле чӑх-чӗп ӗрчетни ҫинчен тӳрех ӑна асӑрханӑ. Унӑн кӗнекине вырӑсла куҫарса унӑн ячӗ «Кочующий домик» Мускавра «Деткис» кӗнеке издательствинче кӑларнӑ. Валентина Эльби ачисем валли те, аслисем валли те ҫырнӑ. Унӑн хайлавӗсем, статйисем тӗрлӗ хаҫатра пичетленнӗ. Валентина Эльби ҫав тери радио ӗҫне кӑмӑлланӑ, унти передачӑсене тишкернӗ. Ҫавӑнпа хӑйне валли «Этюд 2» радиоприемник туяннӑ. Юлташӗсемпе пӗрле уҫӑлма тухнӑ чухне вӑл яланах ҫак радиоприемнике илнӗ. Сӑмах май, «Этюд 2» приемника вӑл хӑйӗн 90 ҫулхи юбилейӗ чухне литература музейне парнеленӗ. Валентина Эльби ятне театрпа ҫыхӑннӑ ҫынсем те лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн пьесисене чӑваш драма тата пукане театрӗсен сценисем ҫинче те лартаҫҫӗ. Вуннӑмӗш шкул ачисем те акӑ юбилей тӗлне унӑн пьеси тӑрӑх инсценировка хатӗрленӗ. Хаклӑ Лена, паян эсӗ 10 ҫул тултаратӑн. Ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатӑп. Вӗренӳре ӑнӑҫлӑх пултӑр. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Ольга Григорьева, Андрей Спиридонов. Раштавӑн 27-мӗшӗнче Олимпиада ҫулӑмӗ Шупашкара ҫитнӗ май тӗп хулара пысӑк уяв иртет. Ҫавна май ҫулӑм иртекен урамсене автотранспорт валли хупӗҫ. Вунӑ сехетрен 12 сехет ҫурӑччен Иван Яковлев тата Ленин проспекчӗсене, вокзал ҫум, Петров, Ҫӗрпӳ тата Чапаев урамӗсене хупӗҫ. Вуннӑ ҫурӑран 12 сехет те 50 минутчен Николаев урамне, Ленин проспектӗнчен Калинин урамӗ таран. 11 сехетрен 13 сехет те 30 минутчен Калинин урамне Мир проспектӗнчен Ярославская урамӗ таран. Унсӑр пуҫне текстильщиксен Зоя Яковлева, Иван Франко урамӗсене, речниксен тӳремне, Хусан ҫыранне Калинин урамӗнчен речниксен тӳремӗ таран. 12 сехетрен 14 сехет те 30 минутчен Ярославская урамне, Шупашкар кӳлемӗшӗн дамбине тата Константин Иванов урамне. 12 сехет ҫурӑран 15 сехет те 10 минутчен Мускав проспектне, Максим Горький урамне, Университет урамне. 14 сехетрен 16 сехет те 30 минутчен Мичман Павлов тата Гузовский урамӗсене. 15 сехетрен 18 сехетчен каллех Мускав проспектне, Константин Иванов урамне, Чулхула, Свердлов урамӗсене, Кӳлемӗш дамбине хупӗҫ. Хӗрлӗ тӳреме 12 сехетрен 18 сехетчен машинӑсемпе кӗме май пулмӗ. Кӑнтӑрла иртни тӑваттӑран каҫхи саккӑрччен Президент бульварӗпе электроаппаратчиксен бульварне, Карл Маркс урамне, Ленин проспектне, Гагарин урамне хупӗҫ. 16 сехет те 40 минутран каҫхи вуннӑччен Гагарин урамне, Ҫӗрпӳ, Николаев, Чапаев урамӗсене транспорта кӗме чарӗҫ. Олимп ҫулӑмне йӑтакан ентешсемпе малалла паллаштаратпӑр. Ҫак чыса 2000-мӗш ҫулта Олимп вӑййисен бронз 2000-мӗш ҫулти Олимп вӑййисен бронза призерӗ Владимир Андреев та тивӗҫнӗ. Вӑл Елчӗк районӗнчи Яманчӳрел ялӗнче ҫуралнӑ. Владимир шкулта вӗреннӗ чухнех ҫӑмӑл атлетикӑпа туслашнӑ. Шупашкарти энергетика техникумӗнче вӗреннӗ чухне вара хӑвӑрт утассипе кӑсӑкланса кайнӑ. Геннадий Семенов тренер патӗнче ӑсталӑхне туптама пуҫланӑ. 1992 ҫулта спортсмена Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ командине илнӗ. 99 ҫулта Владимир Андреев хӑвӑрт утас енӗпе тӗнче кубокӗнче виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. 2000 ҫулта вара 20 ҫухрӑмлӑ дистанцирех Олимпиадӑра бронза илнӗ. 2002 ҫулта Европа чемпионатӗнче тата тӗнче кубокӗнче кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Пирӗнпе пӗрле пулӑр. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн кӑларӑмӗсене пӑхӑр.